Quand tuan lo pòrc, n'i a unes qualques que sabon pas far, de joves, e ara prenon una femna per lor adujar, e quò's aquela maselièira qu'apelavan dins lo temps, que lor prepara tot. Ère logada estent jove a cò de, vos dise pas lo nom, dins una bòria, e alara tuava bravament de pòrcs, e una maselièira veniá, e alara una me fasquèt un jorn: «Allez, assaja aquí», e ieu li diguère: «Per de qué far?» Me diguèt: «Aquò te rendrà servici un jorn.» Aquela dama s'apèla, vos pòde dire lo nom, Madama Puèch, es encara en vida, a Laissac. Al debut, quand i anave, ne fasiá una trentena. Auriá 20 ans, o fariá cada jorn. Oui, oui, aquò o aviá dins la man, dins lo sang, coma se ditz. Coma una cordurièira qu'aima son mestièr, parelh. Ara, quand, al debut, trimave bravament, parce que lo monde tot fasiá far defòra, bravament. Anave sovent lavar las tripas defòra. Mès que ara o arrengat dins de garatges, m'an metut una nièira e l'aiga calda e tot aquò que se'n sèc. E aquò i ven aquí. Tapon que lo sagnaire a metut lo cotèl qu'a tuat lo pòrc, prenètz lo sang, pièi lo cal passar dins una ola, lo metètz amb de sal e de pebre, qualques espiças dedins e un pauc de lach, e lo laissatz esperar aquí jusca qu'aver lavat las tripas per lo far còire pièi. Alara cal de far vite las tripas, tapon que lo sagnaire lei vos dona, e lei lavatz, e pièi metètz còire vòstre bodin dins aquelas topinas aquí. E vos pòde pas dire lo temps, parce que n'ai talament l'abituda que agache pas lo temps, ieu, ara. E lo cal fissar amb una agulha, se raja pas es cuèch, lo davalatz e lo metètz dins d'aiga freja. Pièi alara cal preparar lo pastís, amb de fetge, la gòrja del pòrc, enfin pas mal de carn. Pesatz tant de sal, quò's 17 grames de sal, 1 grame de pebre per quilò, pel pastís. E d'aquel temps, los òmes trisson la salsissa. Quand la salsissa es prèsta, pièi van despertinar, parce que quò's un pauc la fèsta, invitan totes los vesins en pr'aquí. Alara, quand avèm despertinat, pièi venèm far la salsissa, las femnas, amb un òme o dos que nos adujan, l'ensacam, la penjam amont, al travatèl, e la laissam secar pendent 15 jorns a pus près. E fau pièi mos pastisses, e quand son faches, pièi los mete esterilizar 2 oras dins una granda lessivusa. Alara, pièi los òmes s'ocupan de metre los camajons a la sal. Los caliá metre a la sal, quand son gròsses, 40 jorns. E pièi los sortissètz del salador, los cal fretar e pièi los penjatz aquí per los far secar a la chiminièira. Quand ai tota aquela salsissa, los camajons, alucam cada jorn. E l'òme i ve passar de braves moments aquí, s'assèta amb sos cans, capusa de bastons, s'amusa a far manjar un chaudèl a un can, en pr'aquí, e i passa de bons moments davant lo fiòc. Las còstas, sovent las me copo, las mete esterilizadas dins de bocal per pas que ranciu, e las espatlas las cope. L'ase farcit, aquò es l'especialitat del pòrc aicí. Alara lo mete trempar la velha amb un pauc d'aiga tièda per que se dilate bien. E prepare una farça amb d'espinards, o de bleda, de persil, de carn, suivant aquò que ai coma carn, o de vedèl, o de totas las carns que vos demòra. I mete quatre o cinc uòus, sal, pebre e un pauc de farina, mès pas tròp. E pièi o mete dins l'ase e i mete de prunas secas dedins. Lo cal pas remplir parce que s'espetariá. Pièi lo cordure, mete una ola amb d'aiga salada, d'espiças dedins, e mete mon ase a l'aiga freja per lo far còire. Lo laisse còire au mens 2 oras, parce qu'es gròs, e seriá pas cuèch al mièg. Alara lo premièr jorn lo manjatz atal quand lo sortètz de l'ola cald, mès l'acabatz pas parce qu'es tròp gròs, e lo lendeman lo cal copar en tranchas finas, lo passatz a la padena, bien rostit dessús e dejost, e es encara milhor. Aquò qu'apèlan la lonja del pòrc, ne fasèm sovent lo present ai vesins. Alara metèm un mocin de bodin, un mocin de lonja, un mocin de dison, e quò es lo cadòt del vesin, e quand lo vesin tua, o me torna. Fasèm atal entre naltres.